أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ай бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхерийла. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала тоьхна хила долуш долу дозанаш лардойла вай массара а цхьатерра. Вайна дӀахаа деза, бусалба вежарий, массо а диканна доккха догӀу, массо а хӀуманна беркате бух бу шуна АллахӀ Делах кхерар. АллахӀ Делах кхерна хила волуш волниг, АллахӀ Дала бохург хьалхадаьккхина хила волуш волниг, и ирсе хилар доцург дакъазе волийла дац шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шех кхерар лойла вайна. Вай дӀадаханчу хутбанашкахь дийцира, бусалба вежарий, вай даьхненгахь, вай лелош хила болуш болу белхашкахь, вай доьзалшкахь, вай дахарехь, АллахӀ Дала вайна елла хила йолчу хенашкахь, вайн беркаташ дӀадолар бахьана хӀун ду те аьлча, царах цхьадолу бахьанаш хьахийра вай. Уьш муьлш дара хьуна аьлча, Ӏеса хӀумаш дукха дийлар, хьайгара ледарлонашах дукха йийлийтар, Дала хьарам дина хила долуш долу белхаш хьайгара дукха дийлийтар, бӀаьргаца хуьлийла иза, маттаца хуьлийла иза, ладогӀарца хуьлийла иза, АллахӀ Дала хьарам дина хила долуш долу белхаш, уьш хьоьгара дукха дуьйлуш хиларца, массо а хӀуман беркат довш ду хьоьгара. Цунах лаьцна дийцира вай. Иштта вай элира, Делаца дуьйнаш дукха баар, беркат дойуш хӀума ду иза аьлла. Къаьсттина йохк-эцар лелочу хенахь, цуьлла ирча ду йохк-эцар лелочу хенахь ямартлонца мах бар а. Цуьлла хьалха элира вай тӀаккха, риба лелаяр, процент лелаяр, иза а беркат дойуш ма ду. Уггар хьалха вай дийцинарг дара иза закат дӀа ца далар. И закат дӀадалар сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна охьадиллина хила долуш долу низам ду иза. И низам вай лардинчул тӀаьхьа вайна юкъахь цхьа а мацвала йиш йоцуш, цхьа а арахь виса йиш йоцуш, чӀогӀа дӀахӀоттийна низам ду иза. Тахана миска нах хилар, гӀаддайна нах хилар, дан хӀума доцу нах хилар вай хӀун хьагойту аьлча, иза закат бохуш хила долуш долу хӀуманахь вай хила ма-деззара кхачам боллуш, вай дӀанисделла ца хилар хьагойту. Эттехь кхачо йира вай кхин бахьанаш далахь а. Эцу массерий вай хьахийна хила долуш долу бахьанашийн бух хӀун бу аьлча, уьш дерриге чулоцуш хила долуш долу хӀун ду аьлча, АллахӀ Дала хьарам дина хила долуш долу белхаш ахь леладар, АллахӀ Дала хьайна ца магийтина хила долуш долу белхаш ахь Ӏад ца дитар, АллахӀ Дала хьуна фард дина тӀеэгина хила долуш долу фардаш, важиб хила долуш долу белхаш ахь кхочуш ца дар, доцца аьлча, ша дерриге массо а хӀуманна жоп ду-кх, хьан хенан беркат дӀадалар, хьан доьзалийн беркат дӀадалар, хьан даьхнийн беркат дӀадалар, хьан белхан тӀехь хила долуш долу беркат дӀадалар, ша дерриге а цхьаьнга доьрзуш ду-кх. Ткъа иза АллахӀ Дала вай хенаца, доьзалца, белхашца, даьхненца, массо а хӀуманца вайна беркат хилийта хӀун бахьанаш ду те аьлча, церан дуй те бахьанаш аьлча, тахана нийса дуьхьала вайна оьшуш хила долуш долу хеттаршна жоьпаш хьалохур ду вай. Ду дера, бусалба вежарий, уггаре хьалха хьуна беркат, массо а хӀумангахь хьуна беркат деш долу бахьанаш уггар хьалхарниг ду хьуна хьо АллахӀ Делах кхерар. Хьайна цхьа хӀума тӀеӀоттаделлачу хенахь, я ахь цхьа хӀума хьаоьцу дезачу хенахь, я цхьа хӀума ахь харжа дезачу хенахь, АллахӀ Дала хьайга хӀун боху хьалха хьо хьажар. АллахӀ Дала бохучу хӀуманна тӀехь хьо чекхвалар, Делах хьо кхерар, и Дела ахь виц ца варра, иза уггар хьалха бахьана ду хьуна, хьуна массо а хӀумангахь беркат хилийла. فمن اتقى الله في أمر من الأمور بورك له. Мила валахь, АллахӀ Дела шен белхаш тӀехь, АллахӀ Делах кхерарг мила валахь, АллахӀ Дала беркат дийр ма ду цунна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا». Уьш нийсонна тӀехь, нийса хила болуш болу некъа тӀехь уьш дӀабаханехьара, и нийса некъ хьалаьцна, хьарам долуш долу хӀума Ӏаддитина, Дела реза воцу хила долуш хӀума Ӏаддитина уьш дӀабаханехьара, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, нийса некъ тасабелла уьш дӀабаханехьара, ша стигалара беркаташ охьадалхор ма дара царна. Хьовсийша. Кхечу аятангахь боху: «ولو أن أهل الكتاب آمنوا», и шайга тептар делла хилла болуш болу нах, вайл хьалха шайга тептар, Товрат, Инжил делла хилла болуш болу уьш, уьш цара элча бакъвинехьара, уьш элчанна тӀаьхьа а баьззина цара иман диллинехьара, «واتقوا», эцу Ӏеса, элчанна Ӏеса хиларш кхера а кхерехьара, цара иман диллинехьара, «لكفرنا عنهم سيئاتهم», церан гӀонаш, церан къинош гечдийр ма дара ша, дӀадохур ма дара ша, «ولأدخلناهم جنات النعيم», цул тӀаьхьа дӀакхелхинчул тӀаьхьа ниӀмате йолчу ялсамане чу бохуьйтур ма бара ша уьш боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела АллахӀ Делах кхера хила волуш волниг, цуьнан АллахӀ Дала ша гечдийр ду боху, ша цунах къинхетам бийр бу боху, ша цунна дуьнен чохь рицкъ лур ду боху, кхана долчу къематдийнахь ша ялсамане чу вохуьйтур ву боху сийлахьчу АллахӀ Дала шех кхоьруш хила волуш волниг. Цундела тахана вайна го, ай бусалба вежарий, вай хан муха дӀайоьду ца хууш, муха чехка дӀайоьдуш ю. Им дуьне чехка даьлла дац и, вай хенан беркат дӀадалар дай иза. Вайн кӀира дӀадаьлчий ца хаьа хӀинца, бутт дӀабаьлчий ца хаьа вайна хӀинца, шо дӀадаьлчий ца хаьа вайна иза. ХӀара пӀераскан деш лардан ларош ма дац вай. Вай муха ду кхана пӀераскан де бохуш, хьелехь ма ду вай. Вай беркат дӀадаьлла, вайгара Ӏесамаш дукха долу дела, вай къинош дукха долу дела, вай Ӏамал-Ӏибадат, АллахӀ Далла хьалхара хьестадалар кӀезиг долу дела, вай тобанаш дар кӀезиг долу дела, беркат дӀадаьлла вайна. Хенахь дӀадаьлла вайна, доьзалш бац вайна гуттар а муьтӀахь. Белхаш бац вай лартӀахь дӀабоьдуш. Кардена хила долуш соьма хӀума ца дала вайна, беркат ца хуьлу вайна, юха хьажавале дӀадолу вай иза. Ша дерриге а цхьана метте доьрзуш ду. АллахӀ Делах кхерар вай кӀезиг хилар. Асхьабаш, Делан элчан асхьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дела реза хуьлийла царна массарна а. Царна АллахӀ Дала дина хила долуш долу беркат, цара шайн кӀеззиг хила йолчу хенан чохь, цара бина хила болуш болу кхиамаш, цара дина хила долуш долу гӀазоташ, цара даьхна хила долуш долу сагӀанаш, цара цхьацца кхечу махкашка дӀа а йохуш, цара нах, эзарнашкахь нах иймане балош, цара йина хила йолуш йолу даӀваташ. Царна хилла хила долуш долу беркат хӀун дара те, бахьана хӀун дара те? Дера дара, бусалба вежарий, АллахӀ Делах уьш кхоьруш хилар дара. АллахӀ Делах кхерар чӀогӀа хилар дара церан, цундела АллахӀ Дала царна беркат дира, шайн эхартан хаза нехан санна кечам байтира АллахӀ Дала цаьрга. Ткъа цаьрца царний АллахӀ Дала дуккха нах иймане балош, дуккха нах кестналлера кӀелхьарбохуша, цаьрца царний нахана беркат дира. Цундела Делах кхерар. Хьалхара бахьана и ду шуна, дукха дах ца деш дуьйцу вай иза. ШолгӀа бахьана хӀун ду аьлчи, АллахӀ Деле дехар. АллахӀ Далла хьалха даиманна хьеставалар. Я АллахӀ Дела, беркат де ахь суна. Я АллахӀ Дела, сан Ӏумаран беркат де ахь. Я АллахӀ Дела, сан доьзалехь суна беркат де ахь. Я АллахӀ, сан Ӏилмангахь суна беркат де ахь. Я АллахӀ Дела, сан даьхненгахь, сан белхан тӀехь беркат де ахь бохуш, даиманна АллахӀ Деле доьхуш, АллахӀ Деле хьеставалар ду шолгӀа бахьана. Бакъдолуш бусалба стага, цуьнан там болуш ду хьуна, АллахӀ Деле дукха дехар шен беркатций, шен даьхненгахь, шен хӀусамненехь а, шен доьзалехь а, шен массо а хила болуш болу белхашкахь а. Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, доккха масал гайтина-кх вайна. Элчано, Ӏалайхиссалату, даимана асхьабаш доӀа деш хилла-кх: «Дала беркате войла хьо, Дала беркате дойла хьо, Дала беркате хуьлийла шуна цхьаьнакхета», бохуша, тӀаккха массо а агӀора шен асхьабашна доӀа дар чӀогӀа долуш вара иза. Царах цхьа хьадис олу вай. Анас дийцина хила долуш долу хьадисангахьа, шаьш гӀазотан кечам беш дара, Абу Суфьянара доккха эскар дохьуша, доккха эскар гулдина, Мадинат хьаяккха баьхкина, цаьрца царна барт бина хила болуш болу Мадинат чохьа хила болуш болу, ямарт хила болуш болу жуьгтий а, цара барт бина шаьш чухула тӀелетташ, тӀаккха вукхара агӀонна тӀе тӀелетташ, вай Мадинат хьа а яьккхина, бусалба нах бух богӀур бу, хӀаллакбийр бу аьлла, къайнах ямартло а йина, цул тӀаьхьа уьш хьабаьхкинчу хенахьа, вайн элчанца болуш болу барт чохь болуш болу жуьгташ богӀа а бина, асхьабаш кӀезиг а болуш, тасабала буьйлабелча ларур а боцуш, иштта хьалхахӀоьттинчу хенахь, хӀун дийр дара те бохуша, шен асхьабашца вайн элча дагаваьллачу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижратах кхоьлгӀа шо ду иза. Летташ хӀорш доьлур болуш бац, накъостий кӀезиг бу, чохь мостагӀий бу, арахь мостагӀий бу. ТӀаккха фарисех хила волуш волу Салманас аьлла-кх, шаьш долу замангахьа уьш сехьа ца лелхийтархьама, шаьш йоккха сенгара яккхара, тӀаккха говр-ма сехьа ца ялара, тӀаккха шаьш Ӏедаш детташ, иштта шахьар хьаяккхеш берш, уьш совцабора шаьш аьлчи, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дика хӀума ду ахь шайга аьлларг, аьлла, цара сенгала яккха йолийна-кх. И сенгала яккхар бахьана долуш, Абу Суфьяна шайн эскар царна сехьа а ца бовлабелла, тӀаккха уьш сехьа ца бевлча, хӀо чохь берш тӀелата а ца баьхьаш, эццахь керста нах эша а оьшуш, бусалба нах эцу баланах хьалха а баьхна. Цара асхьабаш, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашца цу чуьра латта дӀакхоьхьуш, шайн белшаш тӀехь латтанаш дӀакхоьхьуш къахьоьгуш хилла. Мухьажирунаш байташ олуш хилла: «نحن الذين بايعوا محمدا», шаьш ду шаьш, Делан элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даллах чекхдер ду аьлла, Делан элчанна байъа йина ма ду шаьш, «على الجهاد», гӀазоташ тӀехь, «ما بقينا أبدا», шайн чохь синош мел ду, Делан элчанца гӀазот дийр ду шаьш аьлла, байъа йинарш ма ду шаьш бохуш, цара байташ алара, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна дуьхьал алара: «فبارك في الأنصار والمهاجرة», я АллахӀ, хӀал мухьажиринашна а, Маккара хьабаьхкинарш бу уьш, ансарашна а беркат де ахьа олий. Иштта вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа деш, иштта цаьнгала яьккхина хилла цара, АллахӀ Дала цунах бахьана хӀоттийна, кӀелхьарбаьхнарш оцу баланах. Иштта кхечу хьадисангахь, Анаса дийцина хьадис ду хӀара, цо боху, шен нанас элира боху Делан элчанега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я РасулаллахӀ, я Делан элча», аьлла. ХӀара Анас, хьоьца иштта хьан гӀуллакхана, хьуна хьалхара дӀавада, схьавада, хьуна цхьацца хӀума тӀе яа, хи тӀе даа, хьоьца вуьтуш ша, хьо шен кӀантана доӀа дахьарахь, хӀара хьайца витахьарахь аьлла. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Анасина тӀе киг хьаькхна, хьаста а хьаьстина, цо элира: «اللهم أكثر ماله وولده», я АллахӀ Дела, даьхни дукха долуш, доьзалш дукха болуш ве ахь иза. «وبارك له فيما أعطيت», ахь деллачу даьхненгахь а, ахь цунна белхал болуш болу доьзалгахь а беркат де ахь аьлла, вайн элчано доӀа дира. Цул тӀаьхьа Анас воккха а хилла, къанвеллачу хенахь Анас дуьйцу: «Валлахи», аьлла-кх цо, шен даьхни дахьа меттиг ма яц шен, дӀадоькъуш ма ву ша иза, дӀадоькъуш воллушехь чекхдолуш ма дац шен даьхни. «وإن ولدي وولد ولدي», баккъала а, шен доьзалш а, шен берийн доьзалш а, уьш а баьӀнелла сов ма бевлла, аьлла-кх цо. БаьӀнелла сов бевлла аьлла. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динчу доӀан дуккха а ваха а ваьхна иза, дуккха а сагӀанаш даьхна цо, даьхни дукха долу стаг хилла иза, дукха доьзал болуш хилла иза, баьӀ сов хилла болуш болу цуьнан берийн, берийн бераш, ша берриш а, тӀаккха Дела везаш, Делах кхоьруш болуш, дукха берш гӀазоташкахь дӀа а кхелхаш, оьццул чӀогӀа, тӀаккха ийман долуш Дала доьзал белла цунна. Иштта асхьабаш боху, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара доӀа Ӏамийра шайна, цхьамма зуда ялийначу хенахь, вайн Элчано олуш хилла шен сахьабичуьнга: «АллахӀ Дала беркат дойла хьуна цуьнгахь. АллахӀ Дала беркат дойла шу вовшахкхетар, АллахӀ Дала диканехь дойла», олий, доӀа деш хиллера цо. Ӏабдуррахьман, Ӏавфан кӀант Ӏабдуррахьман, цо зуда ялийначу хенахь, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цуьнга, Делан Элча иштта зуда ялийна аьлча: «بارك الله لك», АллахӀ Дала беркат дойла хьуна. АллахӀ Дала беркат дойла хьуна, «أولم ولو بشاة», ахьа той хӀоттаделахьний, юург мерг охьайиллахьний хьайн накъосташна, уьстагӀ бей а, тӀаккха той хӀоттаделахьний аьлла. Цундела шолгӀа бахьана иза дара АллахӀ Деле дехар, беркат дехар. КхоалгӀа бахьана хӀун ду хьуна аьлча, «أخذ المال من طرق الحلال», хьанал долчу некъахула даьхни ахь даккхар, ахь болх бечу хенахь лачкъа ца дар, къайла ца даккхар, чу ца сецадар, цхьана агӀо ямартло ца еш, хьайна догӀуш хила долуш долниг хьаэцар. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فمن يأخذ مالا بحقه», шен бакъонца шена догӀург хьаэцнарг мила валахь а даьхнех, «يبارك له فيه», АллахӀ Дала беркат дийр ду цунна цуьнгахь. «ومن لم يأخذ مالا بغير حقه», шен бакъо йоцуш даьхни хьаэцнарг, «فمثله», цуьнан масал муха ду хьуна аьлча, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «كمثل الذي يأكل ولا يشبع». Мел дукха йиъча а ца вуш хила волуш волу стаг санна хир ду цуьнан масал. Мел дукха даьхни карадеъча а вузур вац иза, я кхачо хир яц цуьнан, я хьашт чекхдер дац цуьнан. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Дала шена делла хила долуш долчун, АллахӀ Дала шена дуьнен чохь дина хила долуш долу дакъан хастам бар, цуьнца кхачо яр, «АлхьамдулиллахӀ» бохуш хилар, кхечуьнгахь долуш долчуьнга са ца тийсар, кхечуьнгахь долуш долчуьнга дӀадала гӀерташ, цуьнца хьалха ца лецар, и ша дерриге а бахьанашех доккха цхьа бахьана ду иза, АллахӀ Дала хьуна массо а хӀумангахь беркат дар, хьан даьхни мел кӀеззиг далахь а. Иштта оцу юкъа догӀур ду хьуна, ахь дӀалуш хила долуш долу даьхни. Ахь дӀалуш хила долуш долу даьхни, я ахьа дӀасакхуссуш хила долуш долу, духкуш хила долуш долу даьхни, хьарам долчу агӀо ахь и ца дайар. Дикачу белхашка ахь дӀадекъар иза. Нахана закат лойлахь, мискачу нахана гӀо дойлахь, цхьана орца волийла хьо, цхьана болх галбаьлла хила волуш волниг, цхьана баланах хьалхавоккхийлахь, тӀаккха хьайн лулахошна сагӀа лойлахь, хьайн доьзалшна, хьайн гергарчу нахана, и дикачу балханна ахь даьхни дӀасахьийзадар иза а, хьан даьхненгахь, хьан белхашкахь, АллахӀ Дала хьуна елла хила йолчу хенан чохь а хьуна беркат дарех а бахьанаш юкъа догӀуш ду иза. Иштта закат дӀадалар а. Догахь закат дӀа ца далар беркат дойуш хӀума ду, элира вай. Оккхахь закат дӀадалар, сагӀанаш далар, тӀаккха комаьрша хилар, и ша дерриге а хьуна беркат тӀедохьуш ду хьуна, хьан хенан беркат АллахӀ Дала сов йоккхуш ду хьуна, тӀаккха хьан доьзал хьуна муьтӀахь беш ду хьуна, хьан белхаш кхин сов богӀуш ду хьуна. Бакъдолуш, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه». Ахь сагӀина цхьаъ дӀаделлачу хенахь, ахь дӀаделларг юха хьуна меттахӀоттон дерг ша ву хьуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ахь дӀаделларг, и хьуна меттахӀоттон дерг ша ву хьуна, «وهو خير الرازقين», рицкъ лучех волахь верг ша ву хьуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхечу хьадисангахь а: «ما نقصت صدقة من مال», сагӀа деллера аьлла, АллахӀ Делан дуьхьа ахь сагӀа деллера аьлла, хьан даьхни оьшур дац хьуна, и бахьана долуш хьо къелур вац хьуна аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела кхо бахьана хьахий вай, тӀедогӀу хутбанашкахь дисина бахьанаш хьахор ду вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала хенан беркат хьалойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а хӀумангахь, доьзалехь, массо а хӀумангахь беркат хьалойла, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.